Hi everyone, da·alde an·ching niangkuna Sonitpur district-ni Gojni Upagasko ba A·chikrangni songdongbegipa ge·sa songo re·gipa picnic spot donga. Ia spot-ko na·simangna kan·dike na·simangna mesokatgen. Ia angni vlog video na·simang sakantikon rimchaksoa, chakchike na·simang nichina. Next time aro ro·ongemina na·simangna ia video-ko mesokatgen. Niangchina na·simang sakantikon. Gojni picnic spot. Hariakona songni 18 kilometer hoga ia song Gojni. So beautiful, Garo Hills picnic spot Gojni namin naitoa A·chik a·song Gojni. Sonitpur district-ni Jhenaigati thana, Gojni Upagas ine agana, ian A·chikrangni songdongbegipa biapo ia spot ong·a. Nina nitoa an·senga, aro dike na·simangba re·bana man·gen, niangna man·gen. Baita badi daka biaprang an·sengpile nikangade, angnade, ian tower-rang donga. Ia tower-o gahatemina dimdakchakon nikna man·gen, ia cha do·o a·palranggirangcha aro mande nokrangko nikna man·gen. Gimik. Sakantin like, comment, subscribe ka·dakchakchito, namen mitelgen. biapode, jemon na·simang toilet dakna gita dikgipa na·simangde tangka gamna gitaba nangjawa. Ua ticket-o jegita dikgen, ticket-ko mo ticket tikatihachim. Ia ticket-in na gittamna dikgiminaba man·gen. Gimiknan iatnade ong·aria, indakmana baidase na ke·chakna iamode, inode na 20, 20 dikgimina gamna nanggen. Indakgipa ia 20-na na ia ning·ao napjugonode, nang·ni bathroom toilet gimikna na free man·a. Aro cha·arangiban donga, side-rango ia cha·arangiban cha·na man·gen. Indakgipa iarangko na payment dakna nanggen ne, oba. Nianide nang·na free on·achim bisong. Tarigen bathroom dakna man·a, free on·a. Batara, na·simang next time mo Rongtaina na·simang subscribe aro like, comment ka·china, aro ua dikgin contact back vlog-ko niangchina.